SEKOMS hamutuk ho grupu Tony Blair avalia efeitu husi atividade maratona no kultura Rabilau ne'ebé realiza ona iha Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o enkontru ho ekipa Institutu Tony Blair iha gabinete SEKOMS, Palásiu Governu Dili, hodi diskute asuntu refere. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, SEKOMS hamutuk ho Institutu Tony Blair sei halo avaliasaun ba atividade sira ne'ebé durante ne'e Prezidensiál Repúblika organiza ona, hanesan atividade maratona no atividade kultura Rabilau. No Xefe Estadu hakarak hatene efeitu ba públiku husi atividade sira ne'ebé organiza ona ne'e. Ekipa husi Palásiu Prezidensiál ne'ebé lidera husi Adjunta Xefe Kaza Sivíl, ho ekipa, ho Institutu Tony Blair, ne'ebé oras ne'e daudaun servisu hamutuk ho Prezidénsia da Repúblika, atu bele mai halo fali hanesan avaliasaun ba atividade sira ne'ebé Prezidénsia da Repúblika durante ne'e halo. Hanesan daudaun ita hotu akompaña adventure ne'ebé halo, depois maratona ne'ebé lori ita halo, depois mós iha ita halo ikus liu iha Rabilau, atividade Rabilau, atividade kultura ninian iha Rabilau. Tantu ne'e hotu Prezidente da Repúblika hakarak atu hatene fali nia avaliasaun to'o iha ne'ebé persepsaun públiku ninian, persepsaun média ninian, persepsaun ema hotu ne'ebé hola parte iha atividade Prezidénsia da Repúblika nian ne'e, atu nune'e bele halo avaliasaun ida ne'ebé di'ak, hodi nune'e atu bele deside ba oin atividade ne'e atu la'o fali oinsá. Enkuantu Adjunta Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Henriqueta Maria da Silva afirma, objetivu husi avaliasaun ida-ne'e atu haree atividade hirak ne'e ninia efeitu hodi kontinua ba oin. Ya, Sekretáriu Estadu esplika ona, ita halo avaliasaun para ita labele implementa de'it atividades, eventus boboot sira, sein haree fali iha efeitus signifikativu ba ita-nia povu, ba ita-nia sosiedade, no ba ita rasik ne'ebé ke organiza, aprende buat ruma husi prosesu sira ne'ebé ita halo fali. Entaun, avaliasaun ne'e halo ho objetivu ida-ne'e. Ita-nia target, ita-nia hanoin katak ita atu lori ema hotu-hotu iha rai-laran no rai-liur atu mai koñese Timor, husi ita-nia kultura sira, husi ita-nia domíniu de siénsia no teknolojia, husi ita-nia atividades desportivas sira, no mós husi ita-nia atividades seluk-seluk tan. Iha fatin hanesan, Country Director Tony Blair, Timor-Leste, Michael Purdon hateten, sira sei servisu hamutuk ho Adjunta Xefe Kaza Sivíl no SEKOMS atu apoiu programa refere sai di'ak liután iha futuru. Sama dengan Adjunta, sama Bapak Menteri tentang laporan ini. Karena kami semua, kita semua tahu potensi internasional untuk pariwisata di sini di Timor Leste. Kami mau laporan yang bisa berikan beberapa rekomendasi untuk pastikan bahwa program turisme yang datang bahkan lebih efektif daripada tahun lalu. Kami lihat kegiatan yang sangat berhasil ini tahun yang lalu, tapi pemerintah selalu mau kita, kami semua memperbaiki program itu dan pastikan yang datang bahkan lebih efektif untuk pastikan seluruh dunia bisa datang ke sini ke Timor Leste, mereka tahu betapa indah negara ini, anak yang di sini untuk wartawan, untuk pariwisata di sini. Jadi itulah objektif kerjasama kami dengan Adjunta sama Bapak untuk pastikan laporan itu berdampak begitu. Oke, awesome. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.